Регионти ӗҫ-хӗле тимлекен центр, инцидент-менеджмент портал тата ытти социаллӑ тетел республикӑра пурӑнакансене тӗрлӗ ыйту татса пама пулӑшаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи икӗ кӳршӗн тавлашӑвӗ ҫинчен халӗ республика Пуҫлӑхӗ те пӗлет. Ун патне вӗсенчен пӗри ҫӑхав ҫырнӑ. Муркаш районӗнчи Мулкачкассинче пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтса ҫырнӑ. Унта вӗсем ҫак ҫуртра пурӑнакансем сысна тытаҫҫӗ, тавралӑха усал шӑршӑ сараҫҫӗ тесе пӗлтернӗ. Эпир те вырӑна тухса ҫак ыйтӑва тишкерме шутларӑмӑр. Я мусульманин, у меня категорически запрещено свиней держать. Эльбарис Казимова Мулкачкассисем Борис тесе чӗнеҫҫӗ. Хӑй вӑл Грузирен куҫса килнӗ. Арҫын каланӑ тӑрӑх, 3 ҫул каялла Валентина Налимовӑпа пӗрле пурӑнма пуҫланӑ. 100 ҫырли, хӑмла ҫырли ӳстеретпӗр. 300 ӗне, сурӑх, вӑкӑр тата качакасем тытатпӑр. Ҫавӑн пекех цесарка, чӑх-чӗп ӗрчететпӗр, тет кил хуҫи. Анчах та сыснасем пӗрре те усраман тет вӑл. Кӳрши Ольга Чумакова мӗншӗн республика Пуҫлӑхӗ патне ҫӑхав ҫырнине ӑнланма пултараймастӑп тет. Если даже я буду держать свиней, да, ну, кому я мешаю? Никому же не мешаю. Просто сказали, где-то морели, там какая-то чума там ходит туда-сюда. Ладно, это другой вопрос. А так, чтобы мои свиньи кому-то мешали, если есть эти свиньи, ну, нет же их. Картара витесенче чӑнах та сыснасем курӑнмаҫҫӗ. Навус пур пулин те шӑрши ҫук. Ку купасене кӗркунне вӗсем ана ҫине тӑкаҫҫӗ. Валентина Налимова лавккара ӗҫлет. Телевидени килнипе питӗ кӑмӑлсӑрланчӗ пулин те кӳршипе мӗн пайлайманнине пӗр-икӗ сӑмах каласа уҫӑмлатрӗ. Унта икӗ двор. Анатри дворне ӗнесем кӗтӳ чухне кӑларкалатпӑр ӗнтӗ, уҫӑлма кӑларкаласа. Пӳрте кӗртсе ярӑр теҫҫӗ. Вообще без понятия калаҫаҫҫӗ вӗсем, тӑна кӗрместӗп. Пен хамӑр территоринчен пӗр выльӑх та ниҫта та тухман. Вӗсен картинче ҫӳремеҫҫӗ. Пен огороженный куратӑр. Тата часрах эсӗр киличчен сетка тытса лартрӗҫ хӑйсем. А сыснасене эсӗр хӑҫан ӑсатрӑр, пусрӑр? Эрне каялла, наверное. Чӑнах та сысна, хуҫалӑхра сысна кормарӑмӑр эпир, сыснисем ҫук. Кӗрсессӗн вӗсен тирпейлӗ темелле. Ну, мӗн каласшӑн, унашкал темскер претензий пур тесе каламас. Пирӗн ҫак паянхи куна Оринин ял тӑрӑхӗнче учетра хӑйсем, ҫыннисем хӑйсем каланӑ тӑрӑхӑн ӗнтӗ 25 пуҫ молодняк тепӗр ӗнтӗ сыснасем усраҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑт ҫитсессӗн ӗнтӗ мӗнле каламалла чӑвашла пусмалли выльӑх вӑл. Ҫак конфликта сӳтсе явса йышӑнатпӑр, пӑхса тухатпӑр ҫак конфликта. Ун пек обращенисем пулмасса шанатпӑр. Сысна кӗркунне обязательно илетпӗр кайран, мӗн килес ҫул мӗн ҫимелле вара пирӗн? Усратпӑр икӗ сысна та пулин. Шел пулин те Ольга Чумакова килте марччӗ. Шӑнкӑравласа та илеймерӗмӗр. Алло. Вас приветствует автоответчик. Оставьте сообщение после звукового сигнала. Хӑйсен хура сыснасем пур вӗсен, хӑйсен хорисем те ҫӳреҫҫӗ, хӑйсен качакисем те ҫӳреҫҫӗ, картара куратӑр. Эпир чисто хамӑр кил хушшинче пир ине кӑларсан та мӑкӑртаттарать вӑл. Эпир вӗсен картине кайса ямастпӑр, пирӗн хамӑр ҫӗр территори пур. Пирӗн ни ҫурине мар, ни аллине мар, имеем право виҫине тытмашкӑн. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче сыснасене усрамалли ветеринари йӗркисене улшӑнусем кӗртнӗ. Сысна усракан ҫынсен хӑйсем патне посторонний ҫынсене кӗртмелле мар, транспорт кӗртмелле мар, хуҫалӑхне вӗсен карта тытмалла, тепӗр выльӑхсем ан кӗрсе ан кайччӑр, дикие животныйсем те кӗрсе ан кайччӑр теп. Сыснасем усранӑ помещенинчен навозсене вӗсем хӑйсен хозяйство территорийӗнчех складир тумалла. Ҫавна пӗр вырӑнта таҫта разброс тумалла мар. Биотермическое обеззараживание ирттермешкӗн. Ялта пурӑнакансем те Налимовсем пирки япӑх сӑмах каламаҫҫӗ. Йӗркин тамах, эпӗ таман ниҫта вӑрҫман. Сысна усраса тарӑхтармаҫҫӗ, шӑршӑ тухнӑ. Мама, мама, сысна мӗн тарӑхтарать мана вӑл? Чӑнлӑх ҫиппине тупаймарӑмӑр пулин те кӳршӗсен вӑрҫӑнасси те пулать. Ҫапах та туслӑ пурӑннине ним те ҫитмест. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев.